le retour, regarde. C'est bien, Sult, c'est bien. T'es prêt? Allez. Là, je leur fais un coup. T'es prêt? Allez, allez. Il y a un dernier coup, Sult. Je crois qu'il est fatigué. Il y a un truc qui est tombé, non? C'est moi qui l'ai arraché en passant. On va y refaire un dernier coup. Bah alors? Alors, tu Sult? Tu vois, on va y Alors? refaire un dernier coup. C'est bien.